Аизара аарту Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа аҵарауаа зегьы аҭҵаарадырра амш рыдиныҳәалеит, иазгәеиҭеит дара ҳҳәынҭқарра аҿиаразы рлагала акыр ишырацәоу. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа ҵарауаа, Аԥснытәи аҵарауаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҭҵаарадырра амш. Ишәзеиӷьасшьоит ҳаамҭазы зегь реиҳа ихадароу агәабзиара, ақәра рацәа, агәамч, агәкамҳара. Владислав Арӡынба иқәҵарала ажьҭаара 30 1997 шықәса рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵан. Аԥсны аҭҵаарадырра амш ари ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы акыр зҵазкуа рыцхәуп. Аҭҵаарадырра еснагь аҿыцрақәа ацуп, еснагь аҿиара амҩа иануп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аҭҵаарадырра Аԥсны, агәра ганы исҳәоит, аҿиара иаҿуп. Ҵабыргуп, аҭагылазаашьа мариаӡам. Аҭагылазаашьа мариаӡам Аԥсны зегь аҿеиԥш, егьырҭ ахырхарҭақәа зегь рҿеиԥш, хымԥада, раԥхьаӡа иргылан уи адҳәалоуп, ауадаҩрақәа рыдҳәалоуп. Аковид ҭагылазаашьа, иара убас ҳаекономика аҭагылазаашьа, хымԥада. Аха уеизгьы аҭҵаарадырра аҿиара иаҿуп, системала иахьынӡауа, маҷ-маҷ акәзаргьы. Ҳара Аԥсны аҭҵаарадырра атрадициа бзиа амоуп, даараӡа атрадициа ҵаула амоуп. Ҳакадемиа, ҳаҭҵаарадыррақәа ракадемиа иахыҵуазар 24 шықәса, ҳаҭҵаарадырра иахыҵуеит 100 шықәса еиҳаны, акырӡа еиҳаны. Избан акәзар, ара аинститутқәа, аҭҵаарадырратә центрқәа акыр еиҿкааижьҭеи акрааҵуеит. Убарҭ ирымоу атрадициақәа, убарҭ иҟарҵахьоу аусқәа, апроектқәа, аҭҵаарақәа иахьагьы шьаҭас иҟоуп. Аҵарауаа аҭҵаарадырра амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Аԥсны аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра аусзуҩцәа зегьы ишәыдысныҳәалоит аҭҵаарадырра амш. Аҵарауаҩ иԥсҭазаара зегьы иҿыцу аартрақәеи адыррақәеи рыла иҭәу есҽнытәи аусура иазкуп. Ҳара ҳҵарауаа, ҳҵарауаа дуқәа рыхьӡқәа аԥсуа ҭҵаарадырра еиԥш адунеитә ҭҵаарадыррагьы хьтәы нбанла ианылахьеит. Гәахәароуп аԥсуа ҵарауаа иахьатәи рабиԥарақәа, хьӡи-ԥшеи змоу реиҳабацәа ртрадициақәа иреиҷаҳауа, еихаҳауа, рдырра ҵаулақәа аҭҵаарадыррахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызго рымадара иахьаҿу. Аҭҵаарадырра аҿиара аҟамкәа аҳәынҭқаррагь ҿиара иуӡом. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара аринахысгьы уи хылаԥшра ҷыда анаҭалоит, аҵарауаа раԥшьгарақәа адгылара рырҭалоит. Аԥсуа ҭҵаарадырра знапы алаку зегьы ишәзеиӷьасшьоит аихьӡарақәа, аартра ҿыцқәа иазгәаҭаны ишәымоу шәусқәа анагӡара роуааит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы ақыҭанхамҩатә институт аиҳабыс ҩаԥхьа Лиосик Аиба дшьақәырӷәӷәан. Иара убас академиа асистемаҿы аҵарауаа раттестациа иазку аԥҟара шьақәырӷәӷәан. 2020 шықәса инаркны иахьанӡа иҭыҵыз ашәҟәқәеи инагӡоу аусқәеи ӡырган. Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны ашықәс иалагӡаны адиссертациақәа ԥшьба, акандидаттә диссертациақәа хьча, адоктортә диссертациа. 11-ҩык аспирантуреи ашьҭазааҩцәеи ҳәа аԥсуа ҭҵаара институт аҿы иҟоуп. Ҭҳажьыз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам, 11 ыҟоуп макьана, иҵегьы иҭыҵран иҟоу рацәоуп, аха абраҟа иалкааны иазгәасҭар сҭахуп, ҳара ицәырҳгаша ҳАԥсны азы мацара акәым, ҳАԥсны анҭыҵгьы ирзымԥшаауа археологиатә ԥшаахрақәа, аҭоурых акыр хазырҭәаауа аматериалқәа рԥыхьашәеит ҳҵарауаа. Уи иаҳҳәап, ҳара ҳера ҟалаанӡатәи уи ҳаамҭаз, ҳашықәсԥхьаӡара ҳалагазар 5-тәи шәышықәса иаҵанакуа, Очамчыра ақалақь ауахәама авараҿы ижыз аԥсыбаҩ зҭаз, кәылӡыла ичаԥаны иҟаз Аԥсны акәым, Асовет ҳәынҭқарра ахьыҟазгьы ирымбаӡацызт. Урҭ макьана инагӡаны иҭҵааӡам, аха сеигәырӷьаны исҳәоит. Аизараҿы аҵарауаа гәыԥҩык адипломқәа ранашьан, убас аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат иҩаӡара рыхҵоуп Елисо Сангәлиа, Алхас Аргәын, Беслан Аргәын. Аҵарауаа ҿарацәа аԥсышәала иҩу русумҭақәа рзы 2020 шықәсазтәи реицлабраҿы иигаз аиааиразы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум апремиа ианашьан Рашид Ҵәыџьба. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.